See on küll õige. Tema ise. Ja selle peab nüüd panema ajutiselt vahele, et see auto lubaks meil aju kirjutada üle. Ja see on nüüd uute autode puhul ikka täitsa tavaline, et selline asi on. Fiatid ja no nii, Saarseriga Dünos. Nagu nägite, siis Kaspar pani selle bypass kaabli ka mulle ära, sest et uuemad kui 2018 aasta Dodge'id on kõik ajud on lukus ja ütleme, et sa ei saa siia aju lihtsalt OBD kaudu üle kirjutada. Nii, et lähed tongli külge ja hakkad kirjutama, vaid selline spetsiaalne HP-tuuneri bypass kaabel on vaja ennem ära panna. Siis ta lubab meil kirjutada, sest et vastasel juhul oleks pidanud me tegema siis seda autot üldsegi aju seest, nii nagu seda oli varem tuunitud. Aga me lasime selle auto originaaliks kirjutada tehase arvutiga ja siis teeme täitsa nullist. Nüüd ma tegin failile muutused käigukastile ja mootorile. Õnneks ta kirjutab päris kiiresti. Tegin esimesed baastõmbed ära. Sain 390 kilovatti, 758 newtonmeetrit, päris hästi sõidab, aga natukene kütussegu on minu maitse jaoks rikas ja nüüd ma siis praegu hetkel kirjutan. Mootori kirjutas ära, mootori kalibratsiooni kirjutas ära mingi, ma ei tea, 20-30 sekundiga, aga käigukasti vaatan, et siin kirjutab umbes minut. Nii et tuled viled põlevad ja kohe hakkame tõmbama. Vaatame, kas oli abi ka. Noh, 10 kilovatti ratast on maast leitud juba, nii et alati on hea tunne, et kui sa teed ajus mingi muutuse ja sellele järgneb ka mingisugune tõus, see on nagu eriti lahe. Aga no, kohe tuleb juurde. Ma juba leidsin veel paar asja, mis siit tootma hakkab, nii et päris korralikult on sellel vabalt hingaval autol jõudu, nii et ma ei imesta, kui ta 11 sekundit sõidab, nii et vaatame kohe korjame siit veel. Noh, kus me oleme? Meil on siis 421 kilovatti juba.
et nokin seda kütusesegu, et selle saaks põhjagaasiga ideaalseks ja siis vaatan üle need kerged koormused, aga ma pean ütlema, et allub küll, allub, et praegu ei mäletagi palju täpselt sellel originaalis peaks olema, aga me praegu räägime 421 rattakilovatist, nii et me ei räägi veel mootorist. Pärast vaatame ära, mis on tehasest, palju tuleb mootorist, palju oli ennem ja palju siis peale tuunimist, et praegu on lihtsalt hea meel, et me oleme nagu õigel teel. Nii. 127 kilovatti, aga nüüd ma sain ühel konkreetsel pöörde hetkel sain ka väikse knoki alge kätte, nii et ei ole see piir mitte kaugel, nii et põhimõtteliselt pisikene knoki korrektsioon juba oli. Nüüd on vaja selgeks teha, et kas see reaalselt on ka knokk või see on nendest väljalaske kollektoritest tulnud müra, aga see kohe selgub, nii et hakkame tegema loomkatseid ja siis vaatame, kas puhub juurde siia natukest päänet, on ikka roppu mood selle autot, see on ikka täitsa pahane. Et algne plaan panna nitro oleks ikka päris karm olnud. Niisama ei ole. Orgunnisid mulle tühja paagiga auto, nüüd tuleb see ilgub. Ilgub. Pidur on vaata punane on, siis ma vahest lasen ikka kõvasti, siis nad ikka, nüüd ei ilgu väga palju. Siis on ikka ropna, see võib siin pauku teha. Leek üle. 390 kilovatti oli selle kollede ja asjadega, kes mul täna on praegu juba 427 peavad. Päris hästi toodab. Sain knoki kätte ka, aga ma ei tea, kas see on nüüd sellest, et kütus on otsas ja see on juba temperatuur on kõrge kütusel või siis on kollektorite müra. Kollektorite müra võib ka olla vabalt, et tal on ju see long tuubid hakkavad kohe kuradi mürisema. See võib-olla oli vana kütus ka sees. No seda ma ei tea, kohe saan teada. Paises küll rõvedalt. Oli jah? Kaspar lahti. See oli talve otsa seisnud kuskil, see auto. Kas pead kohe ikka värske peale sõitma vaata? Paak oli ääreni sees. Ei, aga mina sain ju, siis oli ju alla veerandi. Kus te panite? See Lauri käis siis ka sõitmas peale minu. Täna käis ju Kaspar ka veel vana, vaatasin, et tuleb veel. Et mul oli ju niimoodi, et oli... Mina sõitsin, oli pool paaki. Poole paagiga ikka Dünosse ka ei tohi tulla, vaata, seal on see teema lihtsalt, et see kütus läheb soojaks sinna, siis ma ei saa normaalselt seadistada. Nii, põlema ei läinud. No nii, valmis ta saigi ja pean ütlema, et vabalt hingava kohta on siin nagu ikka roppu moodi seda jõudu. Ja ma lõpus tegin juba sellised tõmbed, et ma lasin nagu pikalt paarutasin ja tegin üksteise otsa ja põhimõtteliselt kui auto teeb 4 tõmmet 1 kilovati sisse ja siin väiksed newtonmeetri vahed, see tuleb siin alguses natuke turbiinist ja kuidas ma gaasi panen, siis on ikka väga-väga stabiilne. Ja nüüd ma tegin selle veerekao mõõtmise ka ära ja kui meil siis mootorist oli 420 kilovatti ja nüüd meil on 452 kogu aeg ilusti olemas. Ja pean ka veel mainima ära, et meil tegelikult ei olnud ju originaal, see autol oli juba summuti tehtud ja need kollektorid ja asjad, et see ei olnud nagu päris võrreldav selle originaalhobujõuga. Aga nendel ongi hea, et tehase andmed on reeglina sutsuke madalamad kui reaalselt nagu tuleb, et 2020 aasta autodel on USA juba aru saanud, et ei ole mõtet selle numbriga väga petta ja nendel juba need 8-käigused käigukastid, need ei lohis enam nii palju kui siis nagu vanematel mudelitel, kus siis hobujõud pigem läkski sinna veere kattu ära.
aga 452 kilovatti, 800 newtonmeetrit. Ma loodan, et see sõidab kiiremini kui ennem, aga üks moment ma panen tegelikult hobujõu peale ka, sest et õige Ameerika mees teab, et hobujõu number on kõige tähtsam. Teie minge pange subscribe, like ja näeme jälle.